Шагның чаазы келди, Шагаа хүнү үндү, чылдың бажы үндү, чылан кежи түледи. Эрги чылды үдеп, чаа чылды уткуп тур бис. Ажы-төлүвүс кадык-шыырак, эртем-билиглиг, эрес-кежээ чорзун. Өөр чонум, ха-дуңмам өөрүшкүлүг, омак чорзун. Өлчей-кежиктиг болзун, аъш-чеми элбек болзун. Үрезин-тараа үзүктелбес болзун, үнүш-дүжүт чаагай болзун. Оран-чурттан айыыл-халап тайлып чорзун, думаа-ханаа ыңай турзун. Делегейге чаа чалбак турбазын, дески чаагай тайбың делгерезин. Хоор чонум сүлде-сүзүү, хей-аъды кезээде бедик чорзун. Ажыл-чоруу чогуп бүтсүн, чер кырында бүгү-ле амытаннар аас-кежиктиг, менди-чаагай чорзун. Курай, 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 курай.